inimesed andsid mulle nime . Bambupeeduks nad mind kutsusid . Sest et mina nagu ilmaime , ma olen suu ja silmad pärani . Tuli onu seersant siia vennapojale vast külla . Bambu tuiskas mööda nii suu ja silmad pärani . Tartust tuli tädi Lilla . tahtsin Peedule ka kooki viia . Peedu ajas tänuks nii suu ja silmad pärani . leidis teda kirikhärra teelt . Bambu Peedu näitas mulle keelt . ema noomis , ema nuttis . Peet ei kuulnud iialgi . isa vitsadega uttis . Peedu ajas ikka nii . suu ja silmad pärani . Kord tuli mures mustlane ja tahtis sõita laadale . ta tahtis kalli raha eest seal näidata üht musta mees . kuid hinge heitnud oli see ja moor see karjus kogu tee . kust saame uue bambu veel ? kell oleks hästi ilus keel , et seda laadal näidata ja rahvalt raha nuruda , kes ahnelt elus kanu sööks ja sekka ikka trummi lööks . nii kaebas heit , kui mis seal teha , läks mulda bambu surnukeha . Bambupeedu juhtus ka siis bambumatust nägema . ta ajas jälle muidugi suu ja silmad pärani . Perfetto . kui seda nägi mustlane , ta lausus . pane tähele , see poiss on bambuks nagu loodud . ta kurat olgu kahe ära toodud . küll jooksis Peedu nende eest , kuid kus sa pääsed mustlastest ? kui metsas tõrvakatel kees . sai Peedust päris bambumees . nüüd näed siis , millust välja tuli . mind pandi puuri musta neegrina ning roosk ja kange nälja tuli , viib mind elus kanu neelama . kui pole kanu , neelab oma ratti . ja tindigi ma pean võtma hääks . mis heit mul olab tindipotti , et ma joogist hästi mustaks jääks . ja mina ajan nagu ikkagi nüüd laadal suu ja silmad pärani .